go léiríonn sé go bhfuil níos mó daoine ag teacht chun tosaigh anois, mar sin b'fhéidir go bhfuil an teachtaireacht sin ag fáil fríd ag daoine nach gcaithfidh siad cur suas le seo, mar sin le cuidiú Dé nach mbeidh barraíocht de seo ag tarlú le linn tréimhse na Nollag. Bogfaidh muid ar aghaidh, a Gharda, ba mhaith leat aird a tharraingt inniu ar roinnt thaismí bóthair a tharlaigh le gairid. Labharfaidh muid ar dtús fán ceann a tharlaigh ar Phríomhshráid an Fhál Charraigh ar an 29ú lá de mhí na Samhna, sin Dé Sathairn seo thart. Is fíor sin, a Michelle. Tá Gardaí ag fiosrú taisme bóthair idir carr agus coisí a tharla ar Phríomhshráid an Fháil Charraigh Dé Sathairn seo caite, an 29ú lá de mhí na Samhna, thart ar a 9 a chlog san oíche. Bhí an carr ag taisteal ó Ghort a' Choirce i dtreo Dhún Fionnachaidh nuair a tharla an timpiste agus gortaíodh an coisí. Níl muid ag lorg aon duine maidir leis an eachtra seo ach iarrann muid ar dhuine ar bith a bhí i láthair nó a bhí ag taisteal sa cheantar sin ag an am sin teagmháil a dhéanamh linn má tá aon eolas acu nó má tá fístaifeadadh daischeamara acu fosta. Is féidir teagmháil a dhéanamh le Gardaí i mBéal Átha Seanaidh ar 0, 7, 1, 9, 8, 5, 8, 5, 3, 0. Agus Dé Domhnaigh seo thart, a Gharda, an 10ú lá de mhí na Samhna, tharlaigh taisme bóthair eile i Leitir Ceanainn a bhfuil sibh ag lorg eolais faoi. Is fíor sin. Tá Gardaí ag fiosrú timpiste a tharla Dé Domhnaigh seo caite, an 30ú lá de mhí na Samhna.